Tini TEF block community bai luajija Wakhinagar, Bujungnagar block tei Simna block, Mande block thansa khe program eba panda khlaijakha Sachindra Debbarma Memorial Community Hall, Lephungao. Aro manjakha borom gwnang Minister Shri Biswaketu Debbarma, borom gwnang TTAADC CEM Shri Ronel Debbarma, borom gwnang MDC Shri Robindra Debbarma adong songrok. Bureau Report, Nokbar TV. Chini President, Central TEF Committee, borom gwnang Ajita Tripura Madam no yapharnai. Pal khe yapha khoroknani bagwi chwng jotono yapha khorokjaino. Thaplai khe yapha khorok tonglainai. Abo bo chwng. Langkha sini tei kisa program tongkho. Oro attend khaiya nango kisa deri thangkha ba aswk jora nahaglak. Puilano TEF ni executive committee no belai paiphlaiya hambai je borok umtike tini Lephunga amchaio get together panda je songchamani bagwi bono paiphlaiya hambai. Tai ang bono request khaina muchungo, chini West Tripura district o simi umtike get together program khlai laikhe wngla. Sara haste kwrwngwi joto constituency o, joto amchaio, joto block o no wngwi get together program khlai lainani wngthung. Karon ki West Tripura district no simi bhitti khai TEF songothon no kwrak khai toni khe simi wngla chwng West Tripura district, Sipaijala district tei Khowai district o TEF onek strong no chwng joto no sini. Kintu bising base amchai rogo bo teibo TEF je songothon no kwrak khlai lainani wngthung, obono ang nongno sanai. Tai chwng protinidhi wngwi ani je TTAADC ni CEM wngwi ano sob somoi norok logio manai, haising chini hasteni montri bo sai kwlangkha. Chwng sob somoi nong gana bwchai tongnai, tei chini MDC former EM bo sai kwlangkha, chwng sob somoi nong gana bwchaino nongno logi phai. Tai nongno paiphlaiya hambai yapharo je norok chini Tipra Motha Party no eba Bubagrano je puila ni simi logi rwi tong bagwi nongno onek hambai. Wngkhe chwng ek loge teibo phan kwrak khai TEF songothon no teibo kwrak khai Bubagrani phan no teibo rak rwui Tipra Motha Party ni phan no teibo rak rwui chwng bwskango ma thangnai. Je demand ni bagwi, je manthai sokthai manrwna bagwi, je o Tipra Motha Party achaimani, Bubagra je o party no songchamani, omono je ideology maniwi no chwng jotono ek loge aboni ma thango. Tai last o tei sana muchungo TEF, Tripura Employees Federation o chini je mane party discipline, je party ni ideology twi no nongni o songothon no teibo discipline, discipline age discipline tubui teha kwrak khai naithok khai tisanani wngthung. Tai kaisa organization o jekunu somoi, sob somoi no joto organization o chikon mikon problem wngnai no. Problem wngnai no, omno teisa ek loge achuk lai, teisa kaham khailai, kebo teibo naithok khlailai, chwng bwskango aguri ma thangnai. TEF songothon je aswk sahos phunugwi, je aswk kormochari wngwi ba sebok wngwi je norok aswk political party no eba Bubagra no, hasteni Bubagra no je norok logi rwi tongo, onek kotor samung nungni. O samung no teisa agugwi norok ma tlangnai ebong chwng je swmai twi, Bubagra je swmai twi chwng bini adong hisabe, chwng je protinidhi hisabe je bono logi rwi tongmani, wngwi no norok bo paiya sak ba chini manthai sokthai maya sak jonogonni logi ma tongnai, lukurokni logi ma tongnai, chwng je babe logi rwi tongma hai norok bo wngwi no logi rwi ma tongnai. Tai norok bo ang sio je TEF bo waisuk isuk jekunu lukurok hamya chaya lukurok tongkha ba chubachu nang tongo, norok bo jekunu somoi abo phaimani omo nongno onek paiphlaiya hambai. Wngwi no samung kaham khe ma tongnai, tai yak bai yak khe milai wngwi no teibo phan kwrak khai chini thansani phan no bwskangni chobao kwplai khai ma tisa. Omo tei bara. Chini taising thaka je a rwchapmungni kokthai kaisa kaisani meaning belai kheno chini Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi a kokrok nangkukmani. Chwng nangkhai rangchak richak buino bagwi rimano, kintu o hano chwng je bagwi rimanya, amorok chwng uansugwino samung khlaithai. Ang poito khlaio je tabuk o hall bisingo jara tini o get together program o phai sokpaijak, norok jotono dophano hamjaknai, dophani bagwi samung khlainai, agini simi phano norok dophani bagwi uansugwino samung khlai phaio, tei thinangobo teibo norok dophani bagwi samung khlainai. Phaidi, chwng haikheno khoroksa tei khoroksa mililaiwi thansa khaiwi chini o Tiprasa dophano mwthang thani tamo kormochari khlainai, tamo rajniti khlainai, tamo business khlainai, chwng joto pal baksa khai jodi yapri thansa khai jodi chwng chini Maharajno logi rikha hwnkhe chini Tiprasarokni manthai sokthai, Tiprasarokni je Bharatni Songbidanni bisingtwi manna tongbaimani aborok oboisoi mannani hinwi chwng poito khlaio. Aboni bagwino chwng kwrak ma tonglainai, thansa ma tonglainai, hai kheno chini dophano chwng mwthang mannai. Otherwise, chwng nijera nijera jodi kok banglai tongkha hwnkhe, a kok banglai thani o phatar hani phainai borokrok, tokma kosomni bwsarok, chini je kwthalai wngmani jorao borok sep naharwi chwngno divide and rule khaimani abo laithangnai salogo chwng nukjakkha. Phiya taklai 2026 ni je ADC general election ni je chongbari, o chongbari o chwng jotono proman khlai rikha je chwng tabuk joto Tiprasarok thansa, o thansano kirijagwino tabuk kendro sorkar, rajyo sorkar bebak chini bubagrano respect riwi discipline, kaisa rajnitik bodol hinwi borok uansugwino tabuk koinene wngwi ma tongo. Hwnkhe abo ani nini tei chini CEM ni saichung saichung ni phan bai ya, abo bebak dopha thansa khai yapri semani bagwi se tini umswk jaga o sok paio. Phainai salo teibo kwrak wnglainai, chwng kwrak tongkha hwnkhe 2028 ni bisingono o hani bwsarokni manthai sokthai bebak manbainai hinwi chwng poito khlaio. Takhurok bukhurok norok joto logi ribaidi, haikheno chini bwsa bwtwirok, chini next generation kaham kwrwng khai o hao, o nijini hao tongwi ma thangnai hinwi ang biswas khaio. Amswk nung situng. Phalwi tongthok chathokno yakarwi nini dophani bagwi aswk khe phaima kha hwnkhe, chwng jara kisa misa manwi tongnairok 500 rang rinani khaklap yokjago, bwkha yokjago. Netarokno onek kisu sao, khoroksa netri tongwi phaiwi dais o phai bacha phainani, khoroksa jonoprotinidhi wngnani aswk sujaya. Robindra Debbarma song tini o jaga sakhi tabuk. Sixth Schedule tumnani thangtani chini obodan tongo, chwng kok kotor khe sarago. Tini Bijoy Rangkhol kwthang tongkho, Samacharan Tripura kwrwikha, Harinath Debbarma tongkho, Nogendra Jamatia, tini Rao Kumar Reang song kwrwi baikha. Chini bororok party juda khaio hwnwi nogo asugwi, dukano asugwi bwswk jora twi somalochona khlailai. Netarok hai khe khiba, netarok hai khe chai khiba, netarok hai khe rikha. Norok je netani bagwi, netarokni bagwi tini Tiprasa o jaga phai sok paikha. Bidhan Sabha o chwng ST nini songrokkhonni bagwi jebhabe chirikhok, chakrini bagwi je chirikhokha. Tini jodi na Congress bai TUJS 1988 salo jodi jut khai phano khomota phaiya khai, 17,000 Tiprasa rok chakri manglak khamu. Tini CPM 25 bosor, er age 10 bosor koi hajar chakri klangkha? Sai thangkhai, 1982 salo Saptom Topsilo prothom khomota phaiwi ADC o supungwi klang thangkha buini bwsano, peon chakri poino chwngno klangliya. Dasarath kwthang tongo, Sudoino kwthang tongo, Sudoino porjonto vote bachakha, TUJS no pailiya, Biswa Kumar Debbarma, sei Takarjola ADC kendro bachawi rangchakni khuma, rangni khuma lamano. Sei 1982 sal. Boni bagwi tini chini panda tongo tei bo oino kwbang.